Ta poitrine sur ma poitrine, nous irions, ayant de l'air plein la narine, aux frais rayons du bon matin bleu qui vous baigne, du vin de jour, quand tout le bois frissonnant saigne, ouais d'amour. De chaque branche goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne, ton blanc peignoir, osant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout comme une mousse de champagne, ton rire fou, riant à moi brutale d'ivresse, qui te prendrait comme cela la belle tresse, oh qui boirait ton goût de framboise et de fraise, ô chair de fleurs, riant au vent vif qui te baise comme un voleur, ô rose églantier qui t'embête aimablement, riant surtout aux folles têtes à ton amant. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voilant, nous gagnions la ravine, puis les grands bois, puis comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte l'œil mi-fermé. Je te porterai palpitante dans le sentier, l'oiseau filerait son indente aux noix d'istier. Je te parlerai dans ta bouche, j'irai pressant ton corps comme une enfant qu'on couche, ivre du sang qui coule bleu sous ta peau blanche, au ton rosé, et te parlant la langue franche. Tiens que tu sais, nos grands bois sentiraient la sève, et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves, vert des vermeils. Le soir nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Les bons vergers jalherbes bleues aux pommiers tors, comme on les sent toute une lieue, leur parfum fort. Nous regagnerons le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira les tables pleines de fumier chaud, pleines d'un lent rythme d'haleine et de grande eau, blanchissant sous quelques lumières. Et tout là-bas, une vache chantera fière à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long, dans son micelle, pot de bière cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes qui crânement fument les effroyables lippes qui, tout fumant, happe le jambon aux fourchettes, tentant et plus le feu qui claire les couchettes et les bahuts, les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant qui fourre à genoux dans les tasses, son museau blanc frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil, et pour lèche la face ronde du cher petit. Que de choses verrons-nous chères dans cet taudis, quand la flamme illumine clair les carreaux gris. Puis petite et toute nichée dans les lilas noirs et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas, et même, et mon bureau. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés,
d'une vieille baignoire émerge lente et bête, avec des déficits assez mal ravaudés. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent le dos court, qui rentre et qui ressort. Puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor. La graisse sous la peau paraît en feuilles plates. L'échine est un peu rouge et le tout sent un goût horrible. Étrangement, on remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent de mots gravés Clara Vénus. Et tout ce corps mu étend sa large croupe, belle hideusement d'un ulcère à la nuit. Mort de 92 et de 93, qui parle du baiser fort de la liberté. Calme sous vos sabots, brisiez le joug qui pèse sur l'âme et sur le front de toute humanité. Hommes extasiés et grands dans la tourmente, vous dont les cœurs sautaient d'amour sous les haillons, ô soldats que la mort a semés noble amante, pour les régénérer dans tous les vieux sillons. Vous dont le sang lavait toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie. Ô millions de Christ aux yeux sombres et doux, nous vous laissions dormir avec la République, nous courbés sous les rois comme sous une trique. Messieurs de Cassagnac, nous reparlons de vous. Elle était fort déshabillée et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets maliment, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnait d'aise ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais couleur de cire un petit rayon buissonnier papillonner dans son sourire et sur son sein mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles, elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en clair trille, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent, veux-tu finir? La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvre et palpitant sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai deux mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien.
Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets maliment, tout près, tout près. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ces petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et leur claquant au front un revers de savate les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles comme des orgues noirs, les poitrines à jour que serraient autrefois les jantes damoiselles se heurtent longuement dans un hideux amour. Hurrah les gais danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs, hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Au dur talon jamais on use sa sandale, presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale, sur les crânes la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées, un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait tournoyaux dans les sombres mêlées, des preux raideurs tant armure de carton. Hurrah, la bise siffle au grand bal des squelettes, le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vont répondant des forêts violettes, à l'horizon le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustier ici, les trépassés. Voilà qu'au milieu de la danse macabre bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque avec des cris pareils à des ricanements, et comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Oh, gibet noir, manchot aimable, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Noir dans la neige et dans la brume, aux grands soupirelles qui s'allument, leur cul en rond. À genoux, 5 petits nisaires regardent le boulanger faire le lourd pain blond. Ils voient le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair.
Ils écoutent le bon pain cuire, le boulanger au gras sourire chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge au souffle du soupirail rouge chaud comme un sein. Et quand, pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain. Quand, sous les poutres enfumées, chantent les croûtes parfumées et les grillons. Quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur rayon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là tous, collant leurs petits museaux roses au grillage, chantant des choses entre les trous. Mais bien bas, comme une prière, repliée vers cette lumière du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leur linge blanc tremblote au vent d'hiver. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser, la sève du champagne vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans, danse dans la clarté d'un pâle réverbère. Passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne alerte d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux loueux jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adorer un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez au café éclatant. Vous demandez des bocs ou de la limonade. On est
n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. L'homme pâle le long des pelouses fleuries chemine en habit noir et le cigare aux dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries et parfois son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit je vais souffler la liberté, bien délicatement, ainsi qu'une bougie. La liberté revit, il se sent éreinté. Il est pris, auquel nom sur ses lèvres muettes tressaille, quel regret implacable le mord. On ne le saura pas, l'empereur a l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes et regarde filer de son cigare en feu. Comme au soir de Saint-Claude, un fin nuage bleu. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlate ouvert près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu. Tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant, pauvre mort dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie. Nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un dieu qui rit aux nappes damassées, les autels à l'encens aux grands calices d'or, qui dans le bercement des Hosannas s'endort et se réveille quand des mères ramassées dans l'angoisse et pleurant sous leur vieux bonnet noir lui donnent un gros soulier dans leur mouchoir. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des eulalie. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux.
les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort. Quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Pâle Ophélia, mêle comme la neige. Oui, tu mourus enfant par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits que ton cœur écoutait, le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nids. C'est que la voix des mers folles, immense rôle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assinuait à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve aux pauvres folles, tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions et tremblait ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Le poète dit qu'au rayon des étoiles tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, qu'il a vu sur l'eau coucher en ses longs voiles. La blanche Ophélia flottait comme un doigt. Tisonnant, tisonnant son cœur amoureux sous sa chaste robe noire, heureux la main gantée. Un jour il s'en allait, effroyablement doux, j'en ai bavant la foi de sa bouche édentée. Un jour qu'il s'en allait, Orémus, un méchant, le prit rudement par son oreille benoîte, et lui jeta des mots affreux en arrachant sa chaste robe noire autour de sa peau moite. Châtiment, ses habits étaient déboutonnés, et le long chapelet péché pardonné. S'égrenant dans son cœur, Saint Tartuffe était pâle, donc il se confessait, priait avec un râle. L'homme se contentant d'emporter ses rabats. Pouf! Tartuffe était nu du haut jusque en bas. Sur la place taillée en mesquine pelouse, square où tout est correct, les arbres et les fleurs, tous les bourgeois poussifs qu'étranglent les chaleurs portent les jeudis soirs leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire au milieu du jardin balance ses chacots dans la valse des fifres.
breloques à chiffres. Des rentiers à lorgnon soulignent tous les couacs. Les gros bureaux bouffis traînent leurs grosses dames, auprès desquelles vont officieux cornac, celles dont les volants ont des airs de réclame. Sur les bancs verts des clubs d'épiciers retraités, qui tisonnent le sable avec leur canne à pomme, fort sérieusement discutent les traités, puis pris en argent et reprennent en somme. Et battant sur son banc les rondeurs de ses reins, un bourgeois à bouton clair, bédaine flamande, savoure son onin d'où le tabac par brin déborde, vous savez, c'est de la contrebande. Le long des gazons verts ricanent les voyous, et rendus amoureux par le chant des trombones, très naïfs et fumant des roses les piou-piou, caressent les bébés pour enjôler les bonnes. Moi je suis débraillé comme un étudiant, sous les marronniers verts, les alertes fillettes. Elles le savent bien et tournent en riant vers moi, leurs yeux tout pleins de choses indiscrètes. Je ne dis pas un mot, je regarde toujours la chair de leurs cousses blancs brodées de mèches folles. Je suis sous le corsage et les frêles atours, le dos divin après la courbe des épaules. J'ai bientôt déniché la bottine, le bas. Je reconstruis les corps brûlés de belle fièvre. Elle me trouve drôle et se parle tout bas, et je sens des baisers qui me viennent aux lèvres. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, mais d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons, et tout croît et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, Je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, dieux qui mordaient d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baiser la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers où le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, où baisant mollement le clair syringue sa lèvre, modulé sous le ciel le grand hymne d'amour, où debout sur la plaine il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. je regrette les temps, je regrette les temps. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir gigantesquement belle sur un grand char d'airain. Les splendides cités, son double sein versé dans les immensités, le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme sucé heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère maintenant, il dit je sais les choses, et va les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant plus de Dieu, l'homme est roi, l'homme est Dieu, mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si
si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes si belle, s'il n'avait pas laissé l'immortel Astarté, qui jadis émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleurs de chair que la vague parfume, montra son nombril rose où vint neiger l'écume et fit chanter déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je vais vers de l'étoile, je vais vers de l'étoile, je vais vers de l'étoile. Oh, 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 oh. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite et Marine, oh la route est ta mère. Depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix, cher marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour, de la prison terrestre à la beauté du jour. La femme ne sait plus même être courtisane, c'est une bonne farce et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour fatigué de briser des idoles, il ressuscitera libre de tous ses dieux, et comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, montera, brûlera sous son front, et quand tu le verras sonder tout l'horizon, quand dompteur des vieux jours, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte, splendide, radieuse au sein des grandes mers. Tu surgiras jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Aux splendeurs de la chair, aux splendeurs idéales, au renouveau d'amour, aurore triomphale, où courbant à leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit héros, effleurant couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs sous leurs beaux pieds écloses, aux grandes Ariadnées qui jettent tes sanglots sur la rive en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil la voix de Thésée, ô douce vierge enfant qu'une nuit a brisée. Tais-toi sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios promené dans les champs phrygiens par les tigres lascifs et les panthères rousses le long des fleuves bleus, rougis les sombres mousses. Zeus, taureau sur son cou berce comme une enfant le corps nu d'Europée qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu, frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague, elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs au front de Zeus. Ses yeux sont fermés, elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure entre le laurier rose et le lotus chasseur. Glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile, et tandis que Cypris passe étrangement belle et cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins et son ventre neigeux brodé de mousse noire. Héraclès le dompteur qui, comme d'une gloire fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance front terrible et doux à l'horizon par la lune d'été vaguement éclairée, debout nu et rêvant dans sa pâleur dorée que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus. Dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la Dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile craintif sur les pieds du bel Endymion et lui jette un baiser dans un pâle rayon.
La source pleure au loin dans une longue extase. C'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase. Au beau jeune homme blanc que son monde a pressé. Une brise d'amour dans la nuit a passé. Dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres. Les dieux au front desquels le bouvreuil fait son nid. Les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant, d'ivresse et de grandeur, le front vaste riant, comme un clairon d'airain, avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche. Le forgeron parlait à Louis XVI un jour, que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or, traînant sa veste sale. Or le bon roi, debout sur son ventre, était pâle. Pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et soumis comme un chien, jamais ne reguimbait. Car ce maraud de forge aux énormes épaules lui disait de vieux mots et des choses si drôles, que cela l'empoignait au front comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des pattes nôtres, sur des chapelets clairs grenés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait sonnant du corps, et l'un avec la harpe, l'autre avec la cravache, nous fourroyait, hébétés comme des yeux de vache. Nos yeux ne pleuraient plus, nous allions. Et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous, j'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir au mois de juin, dans les granges j'entrais des voitures de foin, énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain. Au plus fort on irait, aux fourneaux qui s'allument, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin, de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais maintenant, moi je ne peux plus croire, quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise, mon gars, ensemence ma terre, que l'on arrive encore, quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon, comme cela chez moi. Moi je serais qu'un homme, et toi tu serais roi. Tu me dirais je veux, tu vois bien c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes 1000 chenapans, tes palsamblus bâtards tournant comme des pans. Ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles. Et nous dirons c'est bien, les pauvres à genoux, nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous. Et tu te saouleras, tu feras belle fête, et ces messieurs riront les reins sur notre tête.
Non, ces saletés-là datent de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain, 3 pas. Et tous nous avons mis ta Bastille en poussière. Cette bête suait du sang à chaque pierre. Et c'était dégoûtant, la Bastille debout, avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre qui croulait, qui râlait. Quand nous prîmes la tour, nous avions quelque chose au cœur, comme l'amour. Nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des chevaux en soufflant des narines, nous allions fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil front haut, comme cela. Dans Paris, on venait devant nos vestes sales, enfin. Nous nous sentions hommes, nous étions pâles. Sire, nous étions sous de terribles espoirs. Et quand nous fûmes là devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les pics à la main, nous n'eûmes pas de haine. Nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans la rue, et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue de sombres revenants aux portes des richards. Moi je cours avec eux, assommer les mouchards. Et je vais dans Paris noir, marteau sur l'épaule, farouche à chaque coin, balayant quelques drôles. Et si tu me riais au nez, je te tuerai. Puis tu peux y compter, tu te feras des frais avec tes hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes. Et tout bas les malins se disent qu'ils sont sots pour mitonner des lois, collés de petits pots pleins de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux, nos doux représentants qui nous trouvent crasseux. Pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes, c'est très bien foin de leur tabatière à sornettes. Nous en avons assez là, de ces cerveaux plats et de ces rentres Dieu à sur ceux-là les plats. Que tu nous sers bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux et lui montre en bas les larges cours où fourmille, où se lève la foule épouvantable avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses piques de fer, ses tambours, ses grands cris de hol et de bouge, tasses sombres de haillons saignant de bonnets rouges. L'homme, par la fenêtre ouverte, montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout, malade à regarder cela. C'est la crapule, cire sa bave au mur, ça monte, ça pullule. Puisqu'il ne mange pas, sire, ce sont des gueux. Je suis un forgeron, ma femme est avec eux. Folle, elle croit trouver du pain aux Tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits, je suis crapule, je connais des vieilles qui s'en vont pleurant sous leur bonnet parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçat, et tous 2 citoyens, honnêtes libérés, ils sont comme des chiens. On les insulte, alors ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible et c'est cause que se sentant brisés, que se sentant damnés, ils sont là maintenant hurlant sous votre nez. Crapules là-dedans sont des filles infâmes, parce que vous saviez que c'est faible les femmes. Mais seigneurs de la cour, que ça veut toujours bien, vous leur avez craché sur l'âme comme rien. Vos belles aujourd'hui sont là, c'est la crapule.
Oh, tous les malheureux, tous ceux dont le dos brûle sous le soleil féroce et qui dans ce travail-là sentent crever leur front. Chapeau bas mes bourgeois, oh ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers nous sommes. Pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où lentement vainqueur il domptera les choses et montera sur tout comme sur un cheval aux splendides lueurs des forges. Plus de mal, plus ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible. Nous saurons nos marteaux en main, passons au crible tout ce que nous savons, puis frères en avant, nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire, de mauvais travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour. Et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux. Et personne, oh personne, surtout ne vous ferait ployer. On aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc, je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres, nous avons des terreurs, où nous nous sentons grands, aussi grands tout à l'heure. Je parlais de devoir calme d'une demeure. Regarde donc le ciel, c'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel, je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule. Cire tes vieux canons sur les sales pavés. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés. Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes des vieux rois mordorés sur la France poussent leurs régiments habits de gala, eh bien n'est-ce pas vous tous? Merde à ces chiens-là. Il reprit son marteau sur l'épaule, la foule. Près de cet homme-là se sentait l'âme saoulée dans la grande cour, dans les appartements où Paris haletait avec des hurlements. Un frisson secoua l'immense populace alors de sa main large et superbe de crasse, bien que le roi Vendru, suave forgeron terrible, lui jeta le bonnet rouge au front. L'hiver nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée, un petit baiser comme une folle araignée te courra par le cou. Et tu me diras, cherche en inclinant la tête, et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. Je m'en allais, les poings dans mes poches, crevé, mon paletto aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel muse et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pouce rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes, mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais
assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, ou rimant au milieu des ombres fantastiques. Comme délire, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. C'est un large buffet sculpté, le chêne sombre. Très vieux a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre, comme un flot de vin vieux, des parfums engageants. Tout plein c'est un fouillis de vieilleries, de linges odorants et jaunes de chiffon, de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches, dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Au buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires, et tu voudrais compter tes contes et tu brises quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. Au milieu, l'empereur dans une apothéose, bleu et jaune s'en va raide sur son dada. Flamboyant, très heureux, car il voit tout en rose. Féroce comme Zeus et doux comme un papa. En bas, les bons piou-siou qui faisaient la sieste, près des tambours dorés, des rouges canons. Se lève gentiment Pitou, remet sa veste, et tourné vers le chef s'étourdit de grands noms. À droite, du manette appuyé sur la crosse de son chasse-peau sans frémir, sa nuque embrossée. Vive l'empereur! Son voisin reste quoi? Un chaco surgit comme un soleil noir. Au centre, boquillon rouge et bleu, très naïf sur son ventre, se dresse et, présentant ses derrières, de quoi? Dans la salle à manger brune que parfumait une odeur de vernis et de fruits à mon aise, je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant j'écoutais l'horloge, heureux et quoi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichu moitié défait, malinement coiffé. Et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue. Elle arrangeait les plats près de moi pour m'aiser, puis comme ça, bien sûr, pour avoir un baiser. Tout bas sans donc j'ai pris une froid sur la joue. Depuis 8 jours j'avais déchiré mes bottines. Au caillou des chemins j'entrais à Charleroi. Au cabaret vert je demandais des tartines.
de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bien heureux, j'allongeais les jambes sous la table verte, je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie, et ce fut adorable quand la fille au téton énorme, aux yeux vifs, celle-là, ce n'est pas un baiser qu'il ait peur, rieuse m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse. Deuil m'emplit la chope immense avec sa mousse, que dorait un rayon de soleil arriéré. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes, plus légers qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots, qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où flottaison blême et ravi un noyer pensif parfois décent. Ou teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent, sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermente les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs et les trombes et les ressacs et les courants. Je sais le soir l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris pussent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables Florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs, tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Glacier, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants, des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois martyr, lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulidou montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux.
presqu'île ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds. Et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles des noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre fumant monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise aux bons poètes, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunules électriques, planches folles escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardentes eaux noires. Moi qui tremblais sans engeindre à 50 lieues le rude des bémots et les maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or aux futures vigueurs? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeur enivrante, oh que ma quille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide où vers le crépuscule embaumé un enfant accroupi plein de tristesse lâche. Un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs aux lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons.